Ni sa bula vinaka saka. Ena vukudra ga na turaga na minisita ni veika vakaitaukei ka iliuliu ni noda matanitu, e ka dokai saka vei au meu mai vakaitavi ena kena mai soli na nomuni davodavo kei na meteresi na gonevuli e Kubulau District School, ka vakailavotaka na nomuni valenivolavola liu ni matanitu ena ruku ni veiqaravi ni small grants scheme, ka tiko na kena isau vakailavo ena 8,300 na dola. E salamuria tiko ga na isolisoli oqo na nodra yalayala na liuliu ni matanitu ena nodra siko mai na loma ni bai ni koronivuli e Kubulau District School. Na nomuni matanitu ena dau tutaka na vuli ena kena itagede uasivi kei na rawati ni kila ka vakavanua eso. Na kena vakarautaki na davodavo kei na kena meteresi ena veivuke sara vakalevu vei ira na gonevuli me rawa ni ra vakayagataki vakavinaka, me rawa ni ra vakayagataki vakavinaka, vosoti au, kei na usutu ni nodra rawa ka vakavuli na tagede e uasivi sara. Sa nuitaki ni na vakayagataki vinaka na isolisoli oqo vei kemuni na gonevuli e Kubulau District School. Me na dau nanumi me vakaliuca tiko ga na Kalou ena noda ituvatuva kece sara. Me ra nanumi tale ga na noda marama tina ni sa ira oqo na takele dina ni noda veimatavuvale, ka bibi sara na nodra itavi ena kena tarai cake na bula ena loma ni vuvale, bula vakailavo kei na bula veimaliwai. Me nanumi ka vukei tale ga na yada kei ira era sa qase sara. Ni tiko saka na turaga na Tui Kubulau, na ilesilesi ni lotu kei kemuni na vakalesilesi vakamatanitu. Ena vica na malanivosa saka oqo, e sa ka ni marau vei au me mai solia kina na isolisoli oqo. Vinaka saka vakalevu.